Ḽa kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri waniwa ri farela zwifhio na ra khou ri tshi lavhelesa hoṱhe ni vha khou vhona u tingiwa nga muvhala hanefho wa lutombo khou vhonala mvula dza tshi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma nga maanḓesa ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape ri tshi lavhelesa na kha vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽa Western Cape ngeno ri tshi lavhelesa na ngeno vhukati ha shango ḽashu vunḓuni ḽashu ḽa Free State mvula dzashu dzi khou ḓi vhonala dzi ḓo vha dzi khou pfela pfela mimuya na yone i khou vhonala i tshi ḓo vha yo ḓi ṋea maanḓa vhukuma nga u tou ralo hone ri tshi ṱwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri dziḽa mvula dzi khou bvela phanḓa nga u tou ralo ngeno vhukati ha shango ḽashu Ri tshi lavhelesa na kha vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa Free State ri khou vhona zwo dzi ḓo vha dzi tshi dzo ḓi ṋea maanḓa. Ri tshi lavhelesa hafhu ri tshi ḓa ngeno vhukati ha shango ḽashu ri khou vhona zwa uri nahone dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma na kha vhuponi ha vho ri hu kha phendela shango. Fhedziha ri tshi ṱwa hafhu ri tshi lavhelesa mvula dza zwirulu zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa ḽa Northern Cape hune vha khou tsivhudzwa zwa uri dzi ḓo vha hu na mvula dza zwirulu dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma. Avho vhane vha ḓo vha vha tshi khou reila vha khou tsivhudzwa vha reile nga vhuronwane nahone vha songo sendela tsini na fhethu hune ha vha uri hu na miḓalo. Ri tshi ṱwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone ri khou bvela phanḓa nga u tou ralo ndi zwa uri dziḽa mvula dza zwirulu dzi khou bvela phanḓa ngeno vhukati ha shango hashu hu khou vhonala hone zwi ḓo ḓivha ho fhola nga u tou ralo ra ri tshi bvela phanḓa ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi mutsho wa makole kha Johannesburg ri tshi lavhelese kha 25 degrees fhedzi u ḓo ngorwa dudeli fhaḽa Pretoria nga 28 degrees. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone kha vunḓu ḽa Limpopo hone ndi mutsho wa makole fhethu ho fhambanaho ha rothola fhaḽa Polokwane 24 degrees fhedzi ha dudela fhaḽa Messina nga 30 degrees ri tshi lavhelesa fhethu ngeno phala vhurwa nahone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha tshi khou fhisa vhukuma nga 31 degrees. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Mpumalanga zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi mutsho wa makole fhethu ho fhambananaho eMkhonto fhedziha hu ḓo nga temperature dzi khwine nga 27 degrees fhedzi kha ḽina 25 degrees fhaḽa Ermelo 23 degrees temperature dzo ramba fhedzi zwo ri hai dzi fhasi na makole a khou lavhelela hanefhaḽa kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal hone hu khou vhonala zwi ḓo dudela na hu na u pfela pfela ha mvula fhethu ho fhambananaho ri tshi lavhelesa fhethu ngo Ulundi no ḓo fhisa nga 30 degrees ri tshi lavhelesa na fhethu ngo Richards Bay nahone ḓo vha tshi khou fhisa vhukuma nga 31 degrees ri tshi ṱwa hafhu ri tshi lavhelesa fhaḽa Eastern Cape hone zwine vha khou tsivhudza zwone ndi mutsho une wa vha na mvula khawo fhethu ho fhambananaho fhedzi mvula dzenedzo a si mvula dzo ḓiṋeho maanḓa Somerset East 30 degrees zwo ralo fhedzi uri hai hu ḓo vha hu tshi khou fhisa nga u tou ralo fhedzi Gqeberha temperature dza vha vhukati nga 27 degrees ri tshi ṱwa hafhu ri tshi lavhelesa hafhaḽa vunḓuni ḽa Western Cape hune nahone vha khou tsivhudza uri na khonadzeo dza mvula dza zwirulu hu khou vhona temperature dzi ḓo vha dzi vhukati hu ḓo nga wa ri dudeli Riversdale naho mvula dzashu dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na fhano na fhaḽa fhedzi ri tshi lavhelesa fhethu ngo George hanefhaḽa temperature dzi khou vhona dzi vhukati nga 25 degrees Northern Cape hone zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri temperature dzi khou vhona dzi tshi ḓo vha dzi nṱha hafhaḽa Upington 29 degrees hafha nga temperature dzi fhasi Calvinia nga 23 degrees ri tshi ṱwa ri tshi lavhelesa vunḓuni ḽa Free State 25 degrees fhaḽa Frankfurt ri tshi lavhelesa na fhaḽa Kroonstad nahone temperature dzi vhukati nga 26 degrees ri tshi ṱwa ri tshi lavhelesa fhaḽa kha vunḓu ḽa North West hone Rustenburg 27 degrees ra lavhelesa ngeno vhukati ha shango ḽashu 26 degrees Osdal u bva kha nṋe mukololo wa matsila ndi ri madekwana avhuḓi a ah.